I am a podcast that is broadcasted in Welsh about technology. Helo, henffych siwmai a swmai. Croeso I haglediad rhif 15. Hooray! Whoop-de-whoop. Hen yma, wrth gwrs, mae gennym ni fi Sioned, hefo Bryn. Helo! A Iestyn. Iestyn yn tooled up ar double-deckers a Jamesons heno. Mynd I fod yn sioe Hei, paida deud pethau Anwyr? Anwyr amdan yn Iestyn anwyl ni. Mi ar y Glenlivet, diolch yn fawr iawn. Dim ar y Jamesons. Jameson, hen stuff red. Difrifol. Rhaid y gwylydd I Sionet. Dyn ni yn recordio'r podlediad 15 ma. Dwi'n dal wastad yn impressed bod ni wedi cyrraedd dros y dwsin erbyn hyn. Diolch yn fawr I bawb am rando. Ia. Os da chi yn gwrando, os nad ydych chi'n gwrando, dwi ddim quite yn siŵr pan bod fi'n siarad efo chi. Wel, sod you then, fel. Yes, da chi'n mwyn gwybod beth da chi'n golli. Wythnos yma, neu yn hytrach y rhifin yma, fyddwn ni yn trafod ychydig bach yn cyffwrdd ar adroddiad cofleidio'r dyfodol, sef adroddiad dyfodol digidol S4C. Fyddwn ni'n cymryd rhyw ddarn neu ddau o Raspberry Pi. Da chi'n methu gweld y pun achos na siarad ydw I. Mae actually yn Raspberry 3.14. Come on, pwy sy'n gwybod Pi? I'r rhifau? Bryn? Na, okay, right, beth bynnag. Hefyd, cyhoeddiadau bosib whoop-de-doo, bosib ddim gan Spotify. Mae Iestyn yn mynd I fod yn mynd â ni lawr y llwybr path. A mae Bryn yn mynd I fod yn excitio am games i'r Nadolig. Ac wrth gwrs, fyddwn ni methu peidio siarad am Hacker Iaith 2012. Fyddwn ni yma'n bygio chi ddod dim bwys be. Felly, hogie, dwi'n gwybod da ni yn mynd I fod yn siarad ychydig yn ddyfnach am yr adroddiad digidol S4C ma, yn y dyfodol, ond, oes na unrhyw un o'n chi wedi cael cyfle I gofleidio'r dyfodol? Be amdano ti, Bryn? Sut o'n i'n gwybod o'n ti'n dod I fi efo'r cwestiwn yna, Sioned? Am fod dwi'n gwybod un byd amdano fo. Reit, oce. Wel, mae rhain o chi sydd wedi Dilyn y nonsens yma. Ia, gwrando y sioe yma ac yn darllen yr rybys dwi'n cyhoeddi ar blog ni. Gwybod bod fi wedi cael chydig bach yn... Beth yw'r gair, Sioned? Wedi cyffroi, falle, neu wedi cael bach o deimlad cry. Ia, oce, ia. Wy'n teimlo'n gry am rhywbeth. Teimlo'n gry am dyfodol S4C a diffyg strategaeth digidol. Ac, wrth gwrs, rhyw flwyddyn yn ôl ddaru S4C comisiynu rhyw 12 o bobl iddo at ei gilydd I fod fatha panel ar dyfodol digidol i'r sianel. A mwan maen nhw wedi dod allan a di cyhoeddi I adroddiad nhw. A so ffordd allan I fi ddeud un, ond mae be mae'n dod allan efo ydy mwy na lai be nes I ddeud bron I 9 mis yn ôl. Bryn. Ti'n siŵr bod ti ddim yn fel closet time traveller neu rhywbeth, a bod ti just... Eich bod fi rhyw fath o time lord neu rhywbeth, dwi'n gwybod. Ie, tas o ti yn time lord, dwi'n really gobeithio bod ti'n neud pethau mwy defnyddiol na dwi'n cynnwys adroddiadau S4C I roed ar dy vlog. Eich bod fi fath o time lord really shit. Felly... prif pwyntiau di bod y ffaith bod angen symud I fwy o gynnwys digidol, mwy o gynnwys ar-lein. Mae'r gobaith I creu mwy o gynnwys oedd yn agorad Creative Commons y falle. Da ni'n gwybod yn union ôl bysyd pwy sydd ar un yna. Helo Carl. A mwy o bwyslais hefyd ar cael neu cynnwys ar gael mewn ffurf digidol. Sydd yn gyd yn stwff gwych. Dwi yn bersonol ddim yn cant o siŵr faint o'n fo wneud nhw actually gryndo iddo fo, gawn ni weld. Ie, mae'r adroddiad
Nawn ni ddim yn rhy fanwl iddo fo, achos mae ffrind y sioe, Rodri Ap Dyfrig, yr Anwyl Noodles ar Twitter, yn mynd i fod yn mynd yn drwyddo, achos mae o'n aelod o'r panel sydd, o'r pwyllgor sydd wedi creu'r adroddiad yma. Falle fydd o'n mynd a trwyo mwy o rhesymeg o dano fo. Mae yr adroddiad wedi sôn yn eitha cry bod isio trafodaeth, achos mae lot o charter S4C yn i clymu dwylo nhw o ran cynnwys, yn clymu dwylo nhw, achos yn sylfaenol, di'r charter ddim ond yn deud na remit teledu sgennyn nhw, a dyna ydy'r unig lle maen nhw fod yn gwario'r pres, really. Ond, Iestyn, fi'n gwybod bod gen ti ddim heb bod yn darllen yr adroddiad, wyt ti'n poeni o gwbl am hwn, neu wyt ti jyst yn credu bod o bach o lost cause, neu sgen ti unrhyw ddiddordeb yn o gwbl? Wel, dwi wedi gweld lot o drafod amdano fo ar Twitter, ac dwi wedi darllen beth sydd ar hackiaeth.com amdano fo. Wel, dwi wedi trio darllen amdano fo, a trwy llinell fewn o, dwi jyst fatha, drifftio a mynd i ffwrdd o, be ma'n rwan amdan? Dwi'n really licio yn yr adroddiad, os ti'n actually darllen trwy'r PDF, mae gen nhw fel executive summaries bach, so bits bach mewn bold, so just a bits pwysig, so rheina dwi wedi darllen, dwi'n gwirion hwnna. Sorry, eich dyle fi gymryd golwg ar hwnnw, ond eich fydda dal yn drifftio, dwi dal yn, dwi angen Rodri ddod ymlaen a just lay it down. Ar y funud, mae S4C mwyn y lain yn di cael lawr gwybodaeth i gyd. Sy'n fawr neb o'n i'n gwybod yn union beth sy'n mynd ymlaen, beth yw'r ffordd mae'r tîm reoli yn meddwl, beth i plannu o'r gyfer y dyfodol. Os yn nhw wirioneddol yn gallu agor allan a siarad mwy efo ni, fysa'n dod â mwy o bobl i fewn i y proses o reoli'r sianel, fysa'n nhw actually cael mwy o bobl. Mae efo diddordeb yn y thing. Un o awgrymiadau yr adroddiad hyn wedi cael ei roi yn ei le yn barod, sef penodi swyddog cydlynu cynnwys digidol, os dwi'n cael hwnna'n iawn. Cydlynydd cynnwys digidol. Fydd yn aelod o staff sydd yn gweithio ar y lefel ucha hefo'r comisiynwyr i'n sicrhau gymaint ag y gallen nhw bod y cynnwys yna yn mynd allan ar bob gwahanol aml blatfform ystywed 2005. Bob man, bob sut, bob ffordd i gael y cynnwys allan yna yn rhwydd ac i gael y mwyaf ohono fo. Sydd yn gam gwych yn fy marn i, ond swydd am 6 mis ydi o. Wel mae hynny'n eto'n i'w drafod falle, ond 6 mis. Does na ddim... Dyn nhw ddim yn rhagweld bod hwn yn rhywbeth fydd yn parhau. Mae hynny'n dweud lot i fi, i ddweud y gwir. Mae'r peth ydy, os nhw wirioneddol efo diddordeb, nhw'n sôn yn swydd parhaol. Ond y peth ydy wan, mae toman o bobl wedi deud i S4C be maen nhw angen neud. Mae mwyn a lai pob y cytuno. Maen nhw'n newid yr chydig bach o'r man betha yma gacw, ond maen nhw'n mwyn a lai pob y cytuno. Yr union yr un peth, bod angen mwy o gynnwys digidol, bod angen symud i'r we, a mae fyny i S4C wan, da ni di trio'n gora, da ni trio dangos iddyn nhw be maen nhw angen neud, a mae fyny iddyn nhw actually neud rhywbeth amdano fo. Wel, mi fyddwn ni yn trafod hyn hefo'r Rodri. Da ni'n gobeithio rhoi haclediad 15.5 allan i chi yn fian. Anrhegdolig bach gyn yn fi iddo chi. Anrhegdolig nŵdlaidd yn dod yn fian. Sôn am bethau bach anwyl sydd yn anreg. Na, ddoth hwnna ddim yn un o'r segwys gorau nag oedd o. Oedd yn bad. Da ni eisiau symud ymlaen i'r cyfrifiadur sydd yn costio £5.20. Dyma Raspberry Pi. Os ydych chi'n edrych ar Raspberry Pi, tasach chi'n prynu fo ac yn cael o drwy'r post i'ch tu chi, bys chi ddim yn gweld cyfrifiadur arferol, bys chi'n gweld pretty much motherboard, rhyw fath o fordyn gyda pob peth fyddwch chi angen i fod yn gyfrifiadur, ond dim o'r nonsense dryd sy'n dod o'i gwmpas o. Bryn, dwi'n siŵr sut i Iestyn ydi cael siawns i gael golwg arno fo eto. Wel,
Wel, jyst rhaid syniad o'r spec iddo chi yna fo. Mae yna 256 meg o RAM, HDMI and audio out, USB port, flash memory slot, 100 megabits Ethernet, a mae gyd yn 8.5 cm wrth 5.3 cm. A mae'n pwys o 40 gram. Dwi'n siŵr na Apple TV heb y casing ydi o. Mwyn a lai, ie, actually, so mae'n syni fi. Yr pwynt o hwn ydi bod o'n yn cyfrifiadur bach sy'n bosib hacio fo yn reit didraffath. Yr syniad ydi bod fatha'r hen BBC Micros, bod o rhywbeth fe chi roi di plant a ma'n gallu dysgu sut i rhaglennu a sut i actually neud pethau efo'r cyfrifiadur ac efo cyfrifiaduron. Sef yn union y diffyg sydd wedi cael i nodi wsos yma mewn gwersi technoleg gwybodaeth mewn ysgolion. Mae'r ffaith bod ti'n gallu neud Excel gwych, ond dydy hwnna ddim yn technoleg gwybodaeth. O'n i'n neud cyfweliadau efo myfyrwyr prifysgol a Brystwyth. Mae'n adeg yna'r flwyddyn eto, lle mae Bryn yn bod yn ges off myfyrwyr. Hey, o'n i actually yn neis iawn efo nhw tro ma. Yes! O'n i actually neis efo nhw tro ma. Nes i wneud i neb grio flwyddyn yma. Llwyddiant ysgubol. Wel, ie. O'n i'n siŵr pwy wedi deud i fi bod mwy zen efo nhw. Wan dwi'n cofio na ti oedd o. Ond o'n i'n gofyn iddyn nhw, fatha, orai, wel, fatha, be da chi'n neud tu allan, fatha, be da chi'n wybod efo cyfrifiaduron, be da chi'n bod yn neud. Neb o'n nhw, ond be o'n nhw'n gwybod ar y cwrs oedd o, a'r ffaith, o'n nhw wedi rhoi lawr ar eu CVs bod nhw'n gallu neud peth fatha Word, Excel, a PowerPoint. O'n i'n deud, Be ddefnydd ydi hwnna i ti? Da chi'n myfyrwyr cyfrifiaduron. Taswch chi methu neud hwnna? Mae fatha plumber yn deud i fi bod yn gwybod sut i wisio toilet. So dde, whoop-de-doo. A'r peth ydy, a'r syniad ydy wan bod y syniad ydy bod trwy dynyddio stwff fel yma, da ni actually'n cael plant a pobl ifanc efo diddordeb yn ôl mewn sut mae cyfrifiaduron yn gweithio bellach na just dwi'n gallu downloadio app i'n iPhone i. Mae'n actually mynd lawr i lawr i'r caledwedd. Allai adeiladu app i'n iPhone. Heck, myfyrwyr cyfrifiadurol, ys allai i blynkin roi app gachlyd at ei gilydd, dwi'n siŵr allaf myfyrwyr cyfrifiadurol wneud, cys dwi'n rubbish. Wel, hyn i'r peth gweitha, o'ch ti'n gofyn iddyn nhw'n dweud, dwi'n diddordeb mawr mewn apps ar gyfer ffôn. So dweud, oce ta, faint o'n nhw'n ti'n disgrifennu? Da ni'n neud hyn fel group project? Yr syniad ydy bod efo stwff fel yma, di bod ni actually mynd yn ôl i'r sefyllfa lle mae pobl, nid yn unig mae nhw yn gwybod sut mae cyfrifiadur yn gweithio, mae nhw actually gallu mynd ac adeiladu'r cyfrifiadur nesa. So da ni chwilio am gallu creu y Steve Wozniak nesa. Y boys actually gallu adeiladu dach sy'n mae'r cyfrifiadur yn gweithio. Be sy'n neis yn adwy o beth ar llennes i amdan y Raspberry Pi? Gyda llaw, Hugh Waters ar Twitter, oedd ydi awgrymu ni siarad am hwn, ie, Bryn? Felly, diolch yn iawn, fawr iawn i ti am dy awgrym. Oedd gen i ddim, o'n i wedi clywed amdano fo, ond o'n i heb ddarllen yn fanylach amdano fo. Ag efo'r Raspberry Pi, mae rhaid i'r plentyn ddysgu sut i bootio fo. Ti'n bootio fo off SD card. Felly, ti'n hyd yn oed yn gallu cynner peth yma i wneud unrhyw beth heb bod ti wedi dysgu rhywfaint i ddechrau fo. Hyfryd. Really... A hyn ydy'r pwynt, bod i actually wan yn mynd yn ôl, chos ar y funud, mae'r llai o bobl yn dall sy'n mae'r pethau sylfaenol yn gweithio. A trwy dysgu pobl yr elfennau sylfaenol ma, maen nhw'n actually gallu mynd yn ôl i'r dyddiad lle maen nhw'n actually gallu adeiladu yr iPhone nesa neu'r Android nesa neu'r bybrak sy'n dod ar ôl nhw i gyd wedyn. Ie, y gobaith ydy i roed bach o pessimism yn efo, a fydd yna athrawon
Achos mae'n neud ti feddwl, dy athrawon technoleg gwybodaeth nhw, maen nhw wedi bod trwy'r yr un sefyllfa, a gyda ni, a gwersi, rhywun peth, o'n i'n un o'r bobl yna lle oedd gwersi technoleg gwybodaeth oedd, dyma ti sut i gychwyn Word, dyma ti sut i ar i e-bost. Dyma be mae Word Art creu poster efo Word Art. Gwych! Whoop, di bloody Dyna dwi'n neud bob dydd. Ie, o'n i'n eisiau deud, ti'n dweud y ddylunio i gyd yn PowerPoint yn dweud ti? Hwna di'r boi. Ie, ma. Adeiladu website efo front page. Front page express! Oh, wow! Flululu. Flashback. Beth bynnag. Ymddeheiriadau i pawb sydd o dan 10 ar 20. Ddown ni nôl i'r byd go iawn rwan. Iestyn, fi'n gwybod na falle na'r stuff mwy creadigol trwy cyfriaduron wyt ti'n yn neud efo, ond ydy rhywbeth fel hyn yn llenwi ti efo gobaith, neu just rhywbeth arall i chwarae fo, dio? Wel, actually, gofyn mewn ffordd gwahanol. Cais rhyfedd gen i Iestyn yma. Fysa ti'n cael un o hein i dy blant ti? O ie, pwynt. Ie, dyna be nes i fel amdan syth pam nes i weld o, fod pam o'n i'n, be oedd ni da, 10 oed, dwi'n cofio dad yn dod â BBC adra, ac y diwrnod wedyn, oedd o di mynd, dwi'n cofio pam, dwi'n syniad, ond Di nabio fo, oedd o leia 6 blwyddyn wedyn, tan i fi gael cyffwrdd gyfrifiadur, a nath o mynd at cael ei roi mlaen yn y tŷ, so dwi'n gwybod be ddigwyddodd i hwnnw, ond efo fy mhlant i, fyswn ni wrth fy modd cael nhw i dechrau chwarae o gwmpas efo rhywbeth fel hyn, a dechrau sgwennu'r cod efo. Mae'n amlwg, mae'r dyfodol yn mynd mwy tuag at pethau fel hyn, a gorod gwybod sut mae pethau ma'n gweithio. Nid just yn unig sydd i sgwennu'r cod, ond sydd i adeiladu y peiriant hefyd, oherwydd eich o mond un neu 2 person fydd ar ôl yn y byd sy'n gwybod sut, a bod na robots sydd yn reid y pethau at ei gilydd. Hyfryd. Ti angen gwybod dweud. Yn y byd dwi'n gweithio yn wan, mae na systema di cael adeiladu mewn COBOL. Ie. Just neb, ond staff yn y cwni sy'n actually gwybod o gwmpas pan gafodd yr aglen i sgrifennu, neu bi yn actually gwybod ti'n gyda'r COBOL i actually gallu edrych ar ei ôl o. So, COBOL, just yn iaith... Sianwch wrtho fi, rhowch quick thing i fi am ieithoedd rhaglennu. Well, right. COBOL is Twr o'n nhw'n does? Common Object Business Language yn rhywbeth oedd ydi. Mae'n iawn. Gyflym ar Ond Wikipedia. does na ddim standardisio, achos maen nhw gyd yn rheoli pethau chydig yn wahanol o fewn peiriant. Wel di, mae'n ieithoedd gwahanol cael defnyddio am gwahanol resyma, ac mae rei ieithoedd y well yn neud yn delio fo a common business oriented language ydy COBOL. Okay, coding fans, you heard it here first. Ac oedd wedi cael datblygu yn y 60au gyfer creu systema busnes yn ytrach na... Mae'n un o'r un adag y pethau fatha Fortran ac y hen ieithoedd. A peth ydy, gafodd y systema ma, y cwbl yn cael ddefnyddio lot mewn yn y byd bancio. So oedd y pobl yn ysgrifennu y systema bancio ma pethau fatha i trosglwyddo data rhwng un banc a banc arall, gyd cael ysgrifennu mewn cwbl, a fel o pethau'n tyfu, o'n nhw'n rhoi mwy a mwy o bethau ar ei benno, a mwy a mwy o Mynd bach yn flerach. Mynd yn flerach ac yn flerach. Wedyn, o'n nhw wedi sylwi, hang on, di cwbl, mae'n rhoi isal yn i ni actually gallu neud y stwff fancy ma efo ffenestri, a mae'n rhy anodd i ddallt. O'r un, o'n i adeiladu rhywbeth i roed ar ben hwnna, mae'n siarad efo cwbl. Wedyn mae'n adeiladu rhywbeth ar ben hwnna wedyn. Wedyn mae'r we'n dod i fewn i'r picture, so mae'n angen adeiladu rhywbeth interface arall. Interface gwe wedyn ar ben hwnna. Wedyn mae hwn yn mynd trwy rhyw dwsin o gwahanol systems i cyrraedd y cod mae gafodd i ysgrifennu nôl yn y 60au, a sgyn neb syniad sy'n mynd gweithio. Dim problem fel asgyn Facebook ar y funud efo
siŵr o fod. o databases MySQL a falle, ma' nhw'n stryglo i gopio efo, a oherwydd ma' nhw wedi adeiladu fo yn y iaith anghywir o'r dechrau, ddim yn meddwl fysa nhw'n gefo gymaint o bobl arno fo. So ma' nhw'n stryglo. Just meddyl i am migratio Facebook. Ie. Raki, meddwl am rhywbeth gwahanol wan, meddwl i am trio symud records bank pobl. Paid. Achos pawb mewn bank, dim pawb ar Facebook. Ie, ti'n trio symud records bank person, a ti'n cael eich dyda rhyw 1% ti'n dod 1% o wall mewn i'r data fel ti'n trio symud o. Mae hynny'n gallu, sy'n gallu just difetha cwmnïau, difetha bywyda pobl. So, mae'r syniad o trio symud oddi ar y hen system yma yn dychryn pobl. Cadw pobl sy'n gweithio banks yma yn deffro nos yn poeni am y pethau. Ond, i gael yn ôl i'r stori, nôl i pwynt o'n i trio wneud, sa da ni yn gallu cadw pobl efo diddordeb mewn sy'n mae'r technoleg actually gweithio, fydden ni methu cadw'r system yma da ni adeiladu yn fynd. A dyna beth angen ydy, mae'r gwledydd i ffwrdd fatha yn Korea, yn Japan, yn China, gan falle, i gyd yn dysgu sy'n mae bob un i tamar bach o'r system yma'n gweithio. A da ni fama jyst yn meddwl, nes i weld y lefel newydd o'r Angry Birds, mae'n amazing. A tra mae pobl i ffwrdd yn adeiladu systema sy'n neud bob math o bethau. Actually buildio robot Angry Bird i actually dinistrio ni gyd. Hyfryd. Fydd yr... Ond eto, Raspberry Pi, prynwch eich plant, dysgwch nhw sydd i iwsio i greu cyfrifiaduron. Prynwch eich hunan? Bydd yna'n swyth o hwyl. Mi nath Hugh hefyd sôn yn gyflym iawn am dyfais bach o'r enw Little Printer. Mae hwnna'n edrych yn hwyl. Dwi ddim yn siŵr os ydych chi wedi cael ond Google Little Printer, cwmni o'r enw Berg Cloud, a dwi dal ddim cweit siŵr. Bocs bach iawn, dyda rhyw 10 centimetr sgwar o giwb, efo Wi-Fi. Ie, mor llydan a receipt, a ddysg chi gael o siop. A be mae'n neud ydy, mae o'n argraffu feeds ba. Mae bron fel sef o'n argraffu RSS feed i ti, ond mae o'n llawer mwy dryluniadol na hynna. Yes, dim, ond definitely yn edrych o'r bus o ti'n licio. Wel, fatha syniad ag i ddefnyddio fo o'n cwpl o ddwrnodau, dwi'n meddwl mae'n eitha hwylus, ond i fi, yr holl syniad o gael iPhone ag iPad, unrhyw beth neu pobl eraill sydd efo teclynau tebyg ydy fod dwyt ti'n yn defnyddio papur i mwy. Gas gynnau bod fi'n gorau cael papur. Ond o'r fideo dwi wedi weld ar Vimeo, mae'n edrych fatha rhywbeth sydd yn ti'n gallu ti'n controlio fo o dy ffôn yn deud fo be ti isio fo i brintio allan, ti'n bod o pa feed, fatha oedd un section o'r Guardian, ac wedyn o'na Sudoku puzzle, ac ti'n bod, negeseuon gen ffrindiau, ac shopping list. Rhestr y siopa yn briliant, cos main issue fi efo mynd am ffôn i rowd pan dwi'n trio neud y siopa, mae'n ffidlu, mae'r ffôn o ffordd, mae'r ffôn angen mynd nôl i'r boced, dryswch. Dwi'n mwyn cynna. Peth ydy o, mae'n fatha'r bod hi George Foreman's, rhywbeth, mae pobl yn dweud, mae hwnna'n amazing, fantastic. Hei, granda, mae'r George Foreman's yn amazing. Dwi'n cwcio fish fingers o chips i arno fo, dwi'n cwcio bacon ni, sausage rolls, pob peth. Bloody toasted sandwich maker tan, Mae George Foreman's hefyd yn gallu neud toasted sandwiches i wrandawyr sydd yn meddwl rhwng y ddau. Dylech chi definitely gael George Foreman. Pwynt ydy. Pwynt yn trio neud ydy. Efo ti'n torri ar draws fi. Ydy bod hwn yn rhywbeth gimmick fydd o am rhyw wsos a hanner, a fydd yn cost, a fydd pobl yn meddwl, hwnna'n gret, tam maen nhw di sylwi, yn mynd diwedd yr wsos, mae gen nhw mynydd o receipts. Mae'n gorau prynu papur newydd. A mae'n gorau prynu papur newydd. A wedyn mae'n gorau ail llwytho hwnna fewn, a dim yna rhyw
Mae yna ryw joker di ffidio ni ffordd o gyrru negeseuon iddyn nhw, a mae yna tomar o spam dod ar draw. Ydych chi'n cael spam faxes? Yn eich gwaith? Mae spam faxes ni'n cracking. Be di peiriant fax? Ie, be di peiriant fax? Mae gennym ni beiriant fax, achos mae cwmni a dal eisiau ni wneud beth fel yna. Eisiau dod i ti'r technoleg newydd yma, o gwych o'r enw e-bost. Mae'n wych. PDFs, Portable Document Format. Ond mae fax spam, wrandawyr, os da chi'n cael fax spam, gyrwch lluniau na fi, mae'n gret. Mae'n briliant. Ond dwi'n gweld efo'r little print yma, yndi, ti'n dweud bod yn gimmicky, ond llai really gweld yn gweithio mewn busnesau bach fel ffordd o gael, wneud mwy efo'ch cwsmeriaid, neu mewn cynadleddau, pethau felly. Llai gweld yn ofnadwy a handi, just fel rhywbeth eitha cofiadwy, i ti'n gael rhywbeth tangible wedyn o'r dudalen, o'r app na ti wedi gwneud. Dwi yn eitha licio'r syniad o gael rhywbeth parhaol mae'n edrych o receipt fach. Rhywbeth i ddechrau tan efo. Wel, ie. Os wyt ti'n mynd ar little printer allan ar The Bear Grylls Adventures, dwi'n dechrau am e. Mae'r fideo nid o edrych yn, mae'n rhywbeth cyfeillgar a rhywbeth neis. Mae o'n gwenu yn chi. Niche market fydd o, a dwi'n siŵr neith o werthu dipyn, ond faint o bobl fydd yn defnyddio fo'r o'r bus. Os ti'n gor'o deitha fo i brintio hyn a hyn bob dydd, fel, dwi'n gweld o gweithio. Ond automatio fo i ti, just os dwi'n automatic, a mae yna'n disgwyl dan chdi bob bora, gret. Fatha oedd o'n printio off pethau dwi'n gor'o neud heddiw, fatha, neu pobol dwi'n cyfarfod efo, a mae di printio fo off, a ti efo fo'n dy law. Tri'r cadw yr hen sort of syniadau'r hen metaphors fatha da ni'n gweld papur newydd yn trio creu iPad app sy'n edrych na papur newydd. Wel, na, mae papur newydd yn gweithio mewn ffordd oherwydd dyna be oedd hwnna'n y technoleg oedd ar gael ar y pryd, a dyna pam da di setio allan mewn. Dwi'n meddwl, mae actually angen i ni symud o'r hen style o neud pethau achos mae little printer, o ran y dimensions o stuff ma'n printio, mae pethau yn dod allan yn edrych fel screens. Maen nhw'n edrych fel, maen nhw'n hir yn hytrach na'n llydan, so maen nhw'n edrych fel screen phone ti. Falle bod hwn yn mynd y ffordd arall, os ti'n deall fe. Da ni'n mynd yn ôl i'r syniad lle mae bob dim, da ni'n pethau lawr ar bapur, a ti'n mynd allan ti'n colli'r papur, neu mae'r papur yn cael ei rwygo, neu ti'n angen, mae'r manylion yno fo allan, angen mynd yn ôl wedyn a creu printio fo allan eto. A mae'n just edrych yn wastraffus i fi os yw'n peth. Un o'r peth sy'n annoio fi mwyaf, sorry, mae'n un o'r pet peeves fi hwn, so lle i siarad am oriau am y damn thing ma. Peth sy'n annoio fi mwyaf ydy cael, first world problems, Dwi'n dod adra ar ôl trip i ffwr, a mae gynna i wallet llawn o sodi receipts. Mae'n rhaid ti drio lemon. Lemon di yna fo? Na, mae hynna swnio rili crap. App di lemon. App, Google cha. Dwi'n credu na dyna beth i yna fo. App ydi o. A mae'n scanio receipts ti gyd fewn. Gwych, reit. So ni'n really licio meddwl bod na business people yn gwrando, bod na bobl professional yn gwrando ar yr haclediad. Triwch o, mae cwpl o bobl... Ti'n ei ffindio fo? Dwi'n deletio, dwi'n taflu receipts fi'n syth ar ôl tynnu llun o, mae'n mynd i fewn i app o'r enw expense tracker gyda fi. Na ti. Rhywbeth really debyg, dwi'n credu lemon. Lemon, ti ddweud. Receipts refreshed. Lemon ink. Na fo te, hwnna. Right. Lemon receipts, dyna fo, right. Ie. Bobl professional, ewch amdano fo. Bosib iawn na yn America mae o ar hyn o bryd. Ond... Wel, na i drio fo, gweld pwys... Expense tracker hefyd amdani felly. Wel, so, mae'n just y syniad o bod ni actually yn creu rhyw tamedia bach annoying ma o bapur. Just efo cynnwys fatha... stories o'r Guardian neu Sudoku neu rhywbeth fel o, wel, whoop-de-doo. Alla i fynd i'r iPad neu'r ffôn a cael, neu ar y we ar y laptop, ac actually cael y stori munud yna. So maen nhw'n argraffu stori am 9 gloch yn bora, ebyn 10 gloch yn bora.
I mean, hanner ar wedi. Mae'r stori di newid yn cyfan. Ond, na i gael hyn rili fyr. Meddylia, ys ydy'r stori na wedi cael ei profi'n anghywir, neu wedi cael ei dileu ar, just ar hap, ar fympwy, rwy'n jyst i'n mynd, da ni'n mynd siarad am hwnna'n agor. Mae'na gofnod yna, mae'na rhywbeth wyt ti wedi creu yna, sydd ddim yn gallu cael ei ddileu gen unrhyw un arall. So bob tro dwi'n cael e-bost, dyle fi brintio allan. So fi sy'n gyfrifol wedyn am archifo stories y Guardian i gyd, neu'r Telegraph i gyd. Ond dwi ddim yn credu bod papur wastad yn syniad drwg. Dwi'n mynd i ddeud fel person. Ydy, os dwi'n cael stori ar y Guardian, neu lle bynnag, a dwi'n pwys y bwtwm send to Instapaper, na fo, mae gynna fi wedyn. Tybod, dydy o'n cael ei ddileu o gwbl. Ond wedyn, wyt ti'n cadw'r copies o'r papur wyt ti wedi creu wedyn, neu wyt ti'n cael gwared yn nhw? Fel bod ti angen? Na app di Instapaper. Ie. Fel, ydy nhw'n curatio fel gwerth wythnos o ran archifo stwff ti? Y stwff wyt ti'n dewis? Ffain bynnag yn ôl tisio. Mae gynna fi gwerth 2 flwyddyn o stwff i ddarllen arno fo, so... Ond, tyfa, mae yna wedyn, a mae o'n triple backup, neu backup sydd efo, so, neud dim colli'n byd, really, dwi'n meddwl. Na, o hai fi ddeud, mae gennau dal... Dwi wastad yn berson sydd yn licio llyfrenodiadau a pethau fel na, just o ran yr hyblygrwydd ond fo, really. Anyway, dydy hwn ddim yn haclediad am bapur, gymaint ydw i'n hoffi defnyddio papur. Mae hwn yn haclediad. Felly, Raspberry Pi, ardderchog, little printer, falle'n gimmicky. Wel eto, diolch yn fawr Hugh Waters am cael cysylltiad efo ni. Ti'n awesome. Ti'n cael shout-out. Shout-out. Ond yn anffodus... Yn Abergele, top man. You are the best person in Abergele. Yeah, seriously. Os mae bobl actually yn sgwini fewn i ni a deud pethau da ac actually bod yn dynyddiol a cael... O na, mae'n briliant, na. Dwi am deud bod nhw'n boys gret. So, wel, falle bod yn person gorau gogledd Cymru. Ie. Dim just Abergele. Ti draw i hacio'r iaith? Ie. Neu brynu paint i ti? Neis. Yn anffodus, ys gen ni ddim goodie bag i anfon allan i ti. Ond gei di sticker a paint yn hacker. Dwi'n ni symud ymlaen yn gyflym iawn. Bos mewn y bryn ti sydd wedi bod just yn dilyn y stori quick am Spotify. Ia. Rhyw gyhoeddiad sydd ddim really yn llawer o beth. Spotify, da ni gyd yn gwybod beth i Spotify, raglen streamio cerddoriaeth ffantastig. Rhyw wsos da yn ôl ar yn gyhoeddi bod nhw'n mynd i cael digwyddiad i ddeud rhywbeth arloesol mawr, ffantastig. Newid cyfeiriad hollol ar gyfer Spotify. Rwy'n da di ffidio allan beidio wan, API sy'n galluogi pobl ysgrifennu rhaglenni i siarad efo gwasanaethau Spotify. So go ni spot deck yn hytrach na tweet deck a go ni... Mae'r esiampla wedi dod fyny fod i bod pethau pobl ar Rolling Stone magazine a gallu creu playlist ar Spotify yn i iPad app nhw a mae hwnna wedyn gallu galw allan i Spotify a tynnu fewn y cerddoriaeth. OMG. Gei di mo'n gwrando yn efo 5 gwaith a wedyn mae'n rhaid ti dalu? Dwi eisiau gweld hynny, ond... Wel na, o ran y model Spotify ydy, gei di wrando ar y music cwpl o weithiau. Ia. Ond, sa'n byd arloesol o gwbl amdano bloody thing yma. Wel, nhw'n neud hyn efo Facebook bron i ryw fis a hanner yn ôl. Seriously, gwni stopio iwsio'r gair arloesol. Mae wedi colli bob un ystyr wan. Dario, ni'n mynd i sôn am yr gwasanaeth cymdeithasol arloesol newydd path efo Iestyn, falle nhw'n i ddim neud hynna. Estyn, cera ni lawr y llwybr, ti di bod yn defnyddio path, beidio? Wel, dwi di bod yn defnyddio ers blwyddyn on, ag be oedd o i ddechrau ni blwyddyn yn ôl pam nath nhw lawnsioedd, just ffordd o rhannu lluniau, oedd allan bron iawn rhywun pryd a Instagram, ag ond y pwynt efo hwn oedd fod chdi mond yn rhannu efo 50 o dy ffrindiau agos. Mond i fyny as 50 o'ch chi'n gallu rhannu efo.
Ac mond lluniau oedd yn wneud, a wedyn nath nhw dod â fideo i fewn yn os o'ch chi gallu rhannu fideo. Ac rwan, maen nhw wedi rhyddhau fersiwn 2, oherwydd maen nhw wedi gweld sut oedd pobl yn defnyddio fo. Ac rwan mae o fwy fatha Facebook mewn ffordd, ond maen nhw wedi ehangu fo i 100 o ffrindiau rwan. A da chi'n gallu, mae just ar yr iPhone neu Android, a da chi'n gallu rhannu lluniau lle da chi, fatha Foursquare, wel, mae Facebook yn un o'n rhannu music, comments. Mae just fatha Facebook timeline, ond dwi'n meddwl, os oes Facebook di ryddhau hwn fatha app i iPhone ag Android nhw, fyswn ni'n defnyddio fo hyd. Da chi'n gallu postio i Facebook hynny fo, postio i Twitter os da chi isio, ag i Foursquare, ond mae o'n... Dwi jyst meddwl fod y ffordd mae di cael ei ddylunio a di reid at ei gilydd yn berffaith o ran app. Mae'n... O'n i'n edrych arno fo, a mae'n edrych... Mae'r interface browser, desktop cyfriadur, yn edrych... Mae'n edrych o bod o'n really di optimisio just ar gyfer defnyddio'r dyfeisiadau. Do, ti'n wir... So mae yna links... Os ti'n pwysio ar y link, os ti ar desktop, mae o'n neud o edrych fatha fod ti ar ffôn, a wedyn so mae'n gofyn chdi lawrwyth o'r app i gweld mwy, ond y problem ydy fod o yn un o nifer o social networks bach eraill. Fatha mae yna 2 newydd di gael ei ryddhau yn y bythefnos dwytha fo. Un di Oink, sydd yn rhywbeth lle ti'n awgrymu, dwi'n really licio y coffi yn y lle yma, so ti'n gallu deud, fy ma di lle gorau cael coffi yn Gaernarfon, neu lle bynnag. A wedyn nath na un arall allan, o'r enw Stamped, sydd lle ti'n deud dy hoff betha erioed i gyd arno fo, a so ti'n dilyn pobl ar Twitter o Facebook arno fo. A mae interface hwnnw yn bendigedig hefyd, so dwi'n deddol o just defnyddio hwnnw ar y funud. Just fel i sort of curatio pethau o ti'n hoffi, ti'n fel, fi'n cael erthigol yna. Be di, dwi'n meddwl na rhan fwyaf o bobl oddi ar Twitter sydd ar Stamped ar y funud, ac os ti'n deddol, y pobl ti'n dilyn ar Twitter, ti'n deddol o fod efo'r un un tast mewn bethau. So yn hwn, mae pawb yn reid i lawr, dwi'n really cwn. Mae dos am rating o 1 i 5, dos na'm bawd i fyny, neu, hwn dwi'n licio fo, mae'n gret. So just y farn di, sy'n rhaid i ti ffindio the infamous unlike this button. Na. Lle oedd pawb, So mae hwnnw, mae gormod o'n nhw'n, mae Gaeafol yn ddiweddar wedi newid y ffordd mae nhw'n yn gweithio. Mae nhw'n trio fod yn mwy fatha travel book i bobl. Ond mae'n gofyn i bawb ddefnyddio fo, iddo fod yn ddefnyddiol. Ond dwi'n meddwl wedi colli allan gymaint i Foursquare. Does neb llawer yn mynd i ddefnyddio fo mwy. A dyna mae pobl yn gorfod defnyddio'r pethau yma i wneud o'n ddefnyddiol i bobl eraill. Gan fod pawb ar Facebook, mae pawb ar Twitter, mae'n mynd i fod yn anodd i'r pobl bach eraill yma i dod i fewn ac just bodoli. Ond dwi'n meddwl, y rhai fatha Stamped, Oink a Path, maen nhw gyd i cael pres mawr gyn bobl efo pocedi dyfyn, ac maen nhw'n barod i just gwario amser yn just trio wneud pethau neis. Ond os ydy pobl ddim yn mynd i ddefnyddio, os am bywyd iddyn nhw. Ond dwi'n mynd i gael ymlaen defnyddio Path, di. Am fod dwi'n weld o fatha, yn bersonol i fi, dych chi'n bod y timeline nath Facebook dod i fewn, dwi dal heb di gweld hwnnw ar un fi, ond mae'n mynd yn chdi nôl mewn amser, mae o'n edrych fel na, ond hefyd mae'n rhywbeth arall dwi'n defnyddio, sef Momento, a be di hwnnw ydi, da chi'n gallu reid, dwi'n mwyn siŵr os di ar gael yr Android neu unrhyw beth arall eto, ond mae o fatha diary ar yr iPhone, ac mae'r feeds mae o'n dderbyn ydi Twitter, Flickr,
Dig, YouTube, Vimeo, Foursquare, Facebook, Instagram, gywal So mae o'n a sort bob of- dim. Ciradu, kind of, museum bech o dy fywyd di. So bob man ti 'di bod ar y diwrnod yna, mae'n just yn dod efo i fewn a dweud, nes di hyn efo ma, nes di dynnu llun o hwn efo ma. So mae o'n gweithio'n andros o dda, de. Nice. So, a da chi'n gallu exportio fo fatha dyddiadur, a mae o'n really nice, ond... Y peth ydi, gwbod ma' be 'na allet ti neud efo gormod o hwnna? bethau, t'mo? Allet ti printio hwnna'n gallu ti? Ar dy printar bach, di. A ti? Dwi printio bach, rhyw fath o fel debrief bach i ti bob nos cyn mynd i gysgu. Ie. Fatha bod ti'n anghofio beth ti'n ti di neud. Wel, tys ti'n sylwi am Memento di enw fo? Ti di gweld y ffilm Memento? O, do. Mae'r boi'n goffo cymryd Polaroids achos diolch yn gallu cofio'n byd. Ie, rhaid chdi weld o, Bryn. Alright. A wedyn, gallu ti hefyd fod yn diodda o The Silence o Doctor Who. Oh, God. So, da chi'n gwybod faint o social networks wahanol da chi'n ddefnyddio? God, dwi'n hyd yn oed yn Dwi'n hyd yn oed ar O Google leia Plus pump? rhagor. Ie, mae Google Plus just i marw yn gyfan gwbl fi. Ond mae yna lot o bobl dwi'n nabod sydd yn ddefnyddio lot allan yna fo, de. Ond, Dwi'n yn credu bod fi'n licio'r syniad o gysylltu pob peth fyny. Mae'n Twitter yn sort of byw ar ben ei hunan. Mae Facebook yn cael ei ddefnyddio ar gyfer pethau proffesiynol. Dwi actually hanner tempted yn ôl i bloody Facebook. Oh, Bryn! Ie, dwi'n a gwybod. what is the reasoning there? Ti'n mynd, mae'n bloody anodd actually trefnu bywyd cymdeithasol efo pobl normal. Ie, dwi'n cael Facebook. cwpl o bobl dal yn gyrru negeseuon i fi ar Facebook yn yr darn, beth e-bost neu direct messages, Ie. ac mis wedyn dwi'n weld o. Ie. Achos dwi just i diffodd notifications, cos oedd o just mwydro te. So God, dwi'n teimlo really horrible am y ffaith bod fi actually meddwl mynd yn ôl iddo fo. Just, seriously. Be allet ti wneud ydy just cael just stripio'r cyfrif. So ni really licio just dwi di cael the infamous cull rei ar y dechrau. So dwi rwan ar rhywbeth fel beth chwel 67 o bobl neu rhywbeth. Dwi'n roughly credu dyna faint o bobl dwi'n nabod, dyna faint o bobl dwi'n hapus i gael negeseuon gen nhw. Gerl yn fel that. Heidi'r actual pobl dwi wedi siarad efo yn Yn y y flwyddyn dwytha. diwedd. A dyna di'r ffordd dwi'n trin path. Ie. Dwi di gwahodd y pobl dwi wir yn siarad efo, ond os dyn nhw ddim yn derbyn o, fair enough, t'bo. Ie, mae'n rhaid fi dweud, swn i'n licio mynd o rhywbeth fel na, achos dwi'n ffindio, mae Twitter feed fi'n gallu mynd yn fler, achos bod gennau lot o negeseuon yn ôl ag ymlaen efo bobl, ac mae'n mwy o sgwrs. Ie, dim cweit gweithio fel yna di. Na, ond dwi'n gwybod yn iawn bod lot o'n ffrindiau fi ddim yn mynd i bod... Wel, na, dwi'n gwybod am ffaith, bydden nhw just ddim yn. Fes ti'n gwahodd nhw, a bys nhw fel ma'n un peth arall i fi arwyddo fyny i fi updateio, sgennau ddim mynedd na i sticio fo Facebook. Ie. A honna si bach yn siomedig, really, cos oedd Google Plus ar un adeg, yn ni'n meddwl, brilliant! O wedyn sylweddolais i, mae o just yn clymu dy gyfrif di. So o'n i methu postio pethau i Picasa, so fo'n mynnu bod fi'n postio nhw i Google Plus. So nes o'n i yn postio rhywbeth i Picasa. Dwi'n defnyddio cyfrif Picasa fi, just i rannu lluniau llythrenol hefo fel 2 neu 3 ffrind a teulu fi. A wedyn oedd o fel, beth ti postio fo'r cylchoedd yna? Wel, dyn nhw ddim ar y cylchoedd. Ia, mae rhaid ti postio fo i Google Plus. So, sut dwi fod yn e-mail efo'i mam? A maen nhw just fel, invite dy fam i Google Plus. Like, So, Ie, sgyn mam genuinely ddim diddordeb. a B, ddim yn dallt beth i Google Plus. Amser i pawb cael bywyd gywir, dydi. yeah. Hey. So, mae... Sôn am bywyd gywir. Pawb lle mae pobl yn cwrdd wyneb wrth wyneb. Ie. Ti'n meddwl sa'n gret os yna ni actually yn gallu cael rhyw fath o digwyddiad mawr fel la, lle da ni'n cyfarfod mewn un lle, a da ni'n gallu trafod. Lot o bobl sydd hefo diddordeb mewn pethau sy'n digwydd sort of ar y we, ond ddim just ar y we,
Ia, yn Gymraeg. A sy'n gallu cael Os da chi eisiau dod i ystafell lle mae pawb yn edrych ar ei ffôn. Dewch i Hacio'r Iaith 2012! Yndi, mae'n adeg yna'r flwyddyn eto, lle da ni'n pimpio Hacio'r Iaith 2012 yn grabio chi megis eich gwregus ac yn deitha chi ddod i Aberystwyth. Ie. Leni, fyddwn ni yn rhan lle neuadd, adeilad Parry Williams ym Mhrifysgol Aberystwyth. Ar y 7 a'r 8 o fis Ionawr. Gyn i fel sut fydd y tywydd tro yma. Da ni wedi bod yn... Oedd hi'n ofnadwy cwpl fynyddoedd yn ôl. Leni. Felly mae'r roulette... mae'r olwyn yn troi. Mae Hacio'r Curry ar y 7 So mae hwnna dde. Achos ys da chi yn ystyried dod, ond falle bach yn siai, neu jyst yn byw yn yr ardal, dewch draw, ni'n mynd i fod yn y Shilam. Miam. Yn checio fewn ar Foursquare, Gowal a Facebook Places a Google Plus yn amlwg. Obviously. A fydd Iestyn yn tynnu lluniau path a fi trio bobl yn gallu gweld. Sorry, man. Da ni yn gobeithio gwahodd mwy o bobl sydd heb fod i ddigwyddiad fel Hacio'r Iaith o blaen. Dwi yn bersonol ddim yn deall yr ofn ma gen rhai bobl yn dod, mae'n mynd i fod yn gymleth ac yn giclyd. Dio ddim. Mae just yn bobl yn rhannu be maen nhw'n gwybod. Os da chi'n mwynhau cael sgwrs ar Twitter efo pobl diddorol yn yr technocratic Cymru, Be am just ddod a neud o wyneb yn wyneb? Draw i Aberystwyth a garantia i chi yw'ch chi mwynhau eich hyn. Garantia i chi. Oes na, achos da ni wedi bod yn siarad ynglŷn â galw am sesiynau, yn amlwg, does na ddim rhaidrwydd os da chi yn dod i greu sesiwn, ond os da chi'n gwybod lot am rhywbeth, bydded yn rhywbeth technolegol, neu yn rhywbeth byd go iawn, dowch i rannu fo. Esiampl i chi, o'n i yn Barcamp Llundan i fis yn ôl. Hwna ddyn nhw efo'r siocled? Na. Ia, o'na dyna sy'n ei sesiwn ar sut i blasu chocolate. Nath rhywun arall ei sesiwn ar Introduction to Absinthe. Sut i actually baratoi absinthe yn mynydfad o. A beth hanes absinthe. A o'na pobl yn ei sesiwn ar sut i creu gem cyfrifiadurol. O'na rhywun arall yn ei sesiwn ar sut i creu freedom of information requests ar gyfer i fynd i'r llywodraeth. Mae bob eithaf sesiwn fod ar rhywbeth ych isio. O'n i'n Barcamp Blackpool, o'n rhywun yn neud sesiwn ar, dwi ddim yn neud i ni fyny, hanas yr negeseuon error messages mewn cyfrifiaduron. Cool! Ia, o'n rhywun arall yn neud sesiwn ar sut i dysgu plant, sut i raglennu. Mae sesiwn fod ar rhywbeth ych isio. Dwi'n siŵr, o'na rhywun yn sôn am neud sesiwn ar neu cakes Wel, mi nath Elliw Gwawr yr hyfryd Elliw Gwawr ar Twitter sydd yn rhedeg blog Paned y Cacen, mi nath hi addo dod a cacennau. Ti oedd yn dweud ti am trio coginio rhywbeth yn ystod cacen? Na, ond hwnna'n syniad ar un adeg, a wedyn gofies i bod fi methu coginio a bod y blog just yn siam. Oh, right, okay. You heard it here first, folks. It's all a lie, lluniau bobl eraill dyn nhw. Ond Iestyn, o'n i'n gweld o ti llynedd ydi wneud lot o waith ar yr sesiwn Hacio Gwilym Deidraeth? Oedd hwnnw'n hwyl. Nath na lot o bobl cymryd rhan yn hwnnw yn creu lot o beth o wahanol fatha... just creu online presence iddo fo. Ond be oedd o, bardd oedd hwn, y gwaith yn dod allan o halfraint, ie? Ie. Felly oeddech chi'n gallu creu rhywbeth oeddech chi eisiau allan o fo, so nes i wneud poster nes i wneud efo un o'r cerddi. Nes i hoffi'r poster. Ie. Ac pobl eraill yn recordio nhw'i hunan yn creu yn darllen o allan a wedyn yn creu reid o ar ei gyfrif newydd Tumblr o, dwi'n meddwl, a... Ond, oedd hynna lot o hwyl, so dwi'n meddwl gofyn am lot fwy o bethau fel yna. Ond y pwysig, os gennych chi diddordeb mewn unrhyw fath o beth ar y we, beth cymdeithasol,
dych chi dysgu mwy am ryw technoleg, dych chi isio ffidio allan rhywbeth am sut i cymuned technoleg Cymraeg, dych chi isio cymryd ar y we, rhywbeth, isio ffidio allan darlledu am rhywbeth, dowch yna a gowch chi gwarfod pobl diddorol. Dwi'n meddwl mae'n fwy o diddordeb yn hacio'r flwyddyn yma na sydd wedi bod yn unrhyw un ers, a mae'n mynd i fod yn ffantastig o sioe. Mae'n gyffroes ofnadwy, achos... A hefyd, gwch chi watchad ni yn recordio'n fyw. Mae hwnna'n scary Mary. Da ni yn neud... byddwn ni'n recordio haclediad 1/15 yn fyw, sydd yn terrifying. Mae'n rhaid fi ddeud, achos, dych chi'n ista na, a llynedd yr un peth. Ti'n edrych allan ar y môr o bobl clyfar, deallus, arbenigwyr yn ei maes, a wedyn mae gen ti fi yn mwydran am blydi... Dwi'n mynd i ddod yn N64 fyny, just mwyn gael rhywbeth i siarad am. Yep. Boys bach. Be ti'n dweud, Bryn? Sorry. Mae diddordeb o gyn Tom ar y bobl eleni, a da ni really hapus iawn gweld gywaith o bobl sydd wedi diddordeb dod a siarad efo ni. Mae'r sôn bod S4C am bobl o tîm reoli S4C am dod i fyny i weld ni siarad. O ie, mae'n bob math o... dwi'n mynd i gallu siarad o flaen bobl. O, Sionet, paid a poeni. A fyddwn ni'n cael drink cynt. Achos mae siaras yn gall, does? Gei di whisky, fydde di'n iawn, paid a poeni. A double decker. Fydde di'n iawn. A paned mewn cwpan plastic, hanner paint. Hwna'n ceramic hwnna. O ymddeheiriadau. Mae'n thermos. A ni'n meddwl na melamine o'n. So rhaid i chi i neud sy'n lyfio sa chi yn gallu neud sesio. So os ydych chi diddordeb geeky mewn unrhyw beth, mae'n limit i benais na siw. Os gennych chi deimlad cry am rhywbeth, os da chi'n wybodus am rhywbeth... Os da chi ddim yn wybodus am rhywbeth, just efo barn cry ar efo fatha fi. Yn union. Na'r peth, gwneud sesiynau... Dwi'n cael deud pethau fel. Ie. Wyt ti'n... Fod y persona di, fel the angry man of Welsh Tech, just yn datblygu pob blwyddyn. Dyna beth fydd ar gefn y Chris T, Lenny. O'n i'n meddwl hen ddyn tech Cymraeg o'n i. O, ne, come on, man. So da ni'n young up-and-coming hipsters ar yr haglediad, diolch yn fawr. O ie, wrth gwrs, dwi'n eisiau just Instagram dod o. Reit, oce. Ie, yn union. Dwi eisiau spectols fel Iestyn at sesiwn blwyddyn nesa. Achos dwi'n mynd teimlo bod fi quite ddigon hipsteraidd. Mae'r ffordd mae'r gynhadledd yn gweithio ydy mae hi'n gynhadledd agored, hollol agored, gallith unrhyw un gyfrannu. So, fyddwch chi'n mynd siŵr o be fyddwch chi'n gweld, ond fyddwch chi wastad yn gweld bobl sydd yn wybodus am eu pwnc, neu yn angerddol am eu pwnc, yn siarad am bethau, datblygiadau, yn gyffredinol, ym maes Cymraeg a thechnoleg o unrhyw fath. A dyna ni. Ti'n mo, gallu ddo fynd unrhyw le o fanna? A'r peth hefyd ydy, mae'n ardal hapus a ardal lle da chi ymysg ffrindiau. So It's neb a safe yn y session. place. So neb yn y cynadledd yna eisiau chi fethu neu rhywbeth fel. So os da chi'n nerfus am wneud sesiwn, peidiwch bod, da ni gyd yna i cefnogi chi a fod yna i weld chi actually siarad. Da ni eisiau chi siarad a da eisiau clywed beth eich eisiau dweud. So, Oes. Eblaw, os da chi'n defnyddio Windows XP. ia, os da chi'n defnyddio Windows XP, then da chi'n cael saethu. Grandwch chi ma, falle fydd y netbook yn dod yn fi. Dwi dal eb roi Jolly Cloud, na ddim byd ar y netbook na. Oh, come on, Dwi'n gwybod, dwi di iwsio fo dwywaith ers hynna. Just mae'n sort of dro'r gwylod y gwaith, o'n dwi'n mynd, dyna beth ni'n mynd i wneud. Hackio'r netbook, o'n i rhywbeth callach. Beth bynnag, falle fi na sesiwn ar... geith rwy'n sticio Ubuntu ar y netbook i fi. Mae tîm y Buntu Cymru a fod yna. Dyna ni. They just handio fo drosodd, cychwyn y diwrnod yn mynd, gnewch rhywbeth efo hwn. Byddai'n hyfryd i weld chi na. Please dowch fyny. Ciciwch yn tynna ni os da chi'n credu bod ni'n mwydro. Byddwn ni'n falch iawn o gael adborth unrhyw fath. A os ydych chi'n hackaeth.com, hedyn.net, a chwiliwch am lanyard LYN LANYRD.com LANYRD.com. Chwilwch am hackio'r iaith 2012
a seniwch fyny dim chi'n dod. Och, da iawn, Bryn. Os nad ydyn nhw dod ar ôl hynna, fys na'm gobaith. Felly, fyddwn ni yn eich gweld chi yna, gobeithio. Gobeithio chi hefyd yn edrych ymlaen am rhifin 15.5, sef trafodaeth bach yn ddyfnach hefo Rodri am adroddiad... Yr unigryw. Yr unigryw, Rodri Noodles, am adroddiad dyfodol digidol F-Rec. Am rwan, ni'n mynd i ddeud hwyl fawr wrth chi, felly hwyl fawr gan Bryn. Hwyl fawr. A hwyl fawr gan Iestyn. Hwyl fawr yn mynd i gael double-decker, di fan. Hwyl fawr gan pa. A hwyl fawr gan i fi, Sianed. Diolch yn fawr i chi wrando. Diolch yn fawr, Gavin. O ie! Bob tro, diolch Gavin Lloyd am brosesu, torri a pwlsio yr haclediad bob mis hefo ni fan hyn. Diolch yn fawr i chi am wrando. Hwyl fawr. Hwyl fawr. Hwyl fawr.